Diyos marhay na Miyerkules na pagkahapon sa Tuya Gaboz. Na pagrespeto migraray asin pangungumusta sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabayan paglaom na sana po yaon na kita sa maray na sitwasyon igwa na po ning resulta sumaghapon niya tong pagpagal, pagtrabaho, pagdiskarte, paghinguha asin iba pa sa paagikan sa tuyang padagos na panarig asin pakimaherak sa mahal lamang Diyos. Pasalamat lamang kita. Mama Mary Day ngunyan. Miyerkules 12 de Pebrero 2025. May perpetual help novena taod-taod alas 5:15 hapon live digdi sa DCGB. Bicol target na, naglalaom na nagdiretso ang mga paraantabay. Kasabay dyan ang pag-imbitar mi na mag-iriba-iba kita sa good alas 5 nin pagkahapon. Katuwang tadyan ang Mega Force Patrol Pading Jomar Pading Al. Siyempre, ang chief reporter mi si kumparing Jimmy Nasalita. Kasabay si Joshua Bino asin si Karen Nicole Ala sa Manibela si Henry Mata. Sa main control si Pading Nald Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Sa newsroom yaon dyan ngunyan Angel Mustasa asin Mary Joy Jarezgo. Siyempre nag-antabay masin nagmo-monitor yaon man dyan si Jen Matthew Balyaran. Sa panginot yan asin supervision ni News Director Mardela. Katabang sa production si Madam Shia Leron. And ang grupong yan, iuman ang nagsusurat kan bareta sa samuyang social media platform. Ang DCGB News Online, kasabay si Jimos Barrios yam tabi. And sa IT, simultaneous and broadcast mitabi sa mainstream radio sa AM band na si Hiling nadadangog worldwide netwide sa pagikan DCGB News Online. Si Jerome Nico Martinez ang yaon dyan. Katabang an sa tuyang OJTs from Cat College si Ernesto Bravo asin si John April Ostero. Birthday mo niya ni Dande Melgar, tama ba? Happy birthday kay Dande Melgar. Ako man po sa indong servidor sa radyon sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Bungkaras tulos kan informasyon, nasa linya si Compadreng Al Armario dyan sa luwas Pading Al Marhay na hapon. Go ahead na. Oh, hops, naputol. Pading Al. Hello? Hello, good afternoon. Go ahead na. Yes, good afternoon. Pwede, motorcade, free concert, asin awarding, kan mga titulo, kan arong asin daga, na naistaran dyan sa resettlement site, magiging highlights pwede, sa aktibidad, sa launching kan kampanya, kan ako Bicol party list sa maabot na Valentine's Day. Ini ang inisyal na informasyon na nasagap kan DCGB News sa mga pinagaplano kan ako Bicol asin ni Alcalde Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. digdi sa Legazpi City bilang Executive Director kan ako Bicol sa maabot na Valentine's Day. Siring kan inot ng ipinangako na magkakaigwanin pag-award kan mga titulo kan daga dyan sa resettlement site kan Taisan kung saan 800 na mga pamilya ang aktual na nakatugdok sa lugar na yan. Masasanirihan ng gandinda sa paagikan pag-award kan sa mga ini sa maabot na Valentine's Day. Apera kayan big sasabi na magkakaigwa mo na nin motorcade digdi sa palibot kan Daraga Legazpi area bago gigibohon ang awarding dyan sa resettlement site asin pagkabanggi igwanin free concert dyan sa Sawangan Park kan barangay Dabdab
kung saan na special na maging bisita Yan. saro sa mga mayor na endorser na artista. So medyo dito siya ng Carigos ang lamang sa tuya pa de. Oo, sukwan Si Jericho Rosales. iyo si Jericho Rosales na gari pinsan sa tuhod mo yan na luko-luko ka. Ha? Oo, Mas- siguro mga Oh. 5 Carigos magsanaan lamang Iyo, oho. kay Pio Fernandez. Buwa ka. Tapos kay Jerome Martinez. Mga artistahin na mga apelido. Numero 131. Uyo, Opo, 131. Ang bigabandera ko niyan ka na Bicol. Aha. Ay nagkakuha kita initial na informasyon. Yung mga ganyan mga plano. Pero actually, bago pa final, finalize pa yan na ba? At least may idea na kita Mhm. sa mangyayari sa maabot na Valentine's Day. Dahil yung ano yan, gusto maganda ko Bicol na ma-highlights yan na sa indang gigiriboho na aktibidad, free concert, yan sa Sawangan Park, may motorcade, and then awarding kan mga titulo kan daga dyan sa mga nagpaka-star sa resettlement site kan Taysan. Diyan mismo igagaw-gaw so dokumentos sa sauwangan, over? Negative ba di ang aram ko duman mismo sa site sa resettlement area sa Taysan, dyan nga sa sorbiyon ko ta sabi duman gibuhon tabi an awarding kayan ba di. So, magayon, ta magiging kunyan iyan, historic, Buddha, igwaning hararom na sentimental value. Oo, tama-tama. Baga, aldaw kan mga puso. Yan. Ay, kumbaga, dahil agad malilingawan sa puso kan mga aktual na kupantes. Sa Opo. tuwing na panahon, may award mangyari sa inda. Ano sa indang natugdo ka na lote, as in, kasabay na harong tabi pa di. Opo, you can just imagine, from henceforth, peace of mind. So Siyempre, mga magayon, aktual na okupantes dyan, pwede na hindi na ipamana sa ngapit na panahon sa indang makapartidaryos. at least magkaturog mo na ka lamang isip mo na anytime pwede ka palihon, tabako mo sa diri. Ngunyan, o yun na, black and white, titulo igagaw-gaw ni Alcalde Pido. O yan na, Ayan, sa tabi pa din Indonaan. ang informasyon na nasagap na ko niyan. Sige. Okay, yan na informasyon muna para mentras. Sa Digi sa Luwas, Alarmario. Thank you. Thank you so much, kumpadreng Al, sa storya hali dyan sa luwas. Si Jericho Rosales Padingnal an iniipig na tabangan tang ako Bicol because partner tabagaan susmaraday nagdakol-dakon ano pa man. Partner tan ako Bicol sa kahaluyan. Hoy, kamo kunday nindo isi. Nagpo na ang DCGB saro sa mga kapartner. Kay tupang Congressman Rodel Batucabe. Oh. Bagyong Riming. Diyan sa ibaba. Parte ang pag-conceptualize ninda kaining pagtarabang ang DCGB. Katong daipang bako pasin ng Congressman Padingnal. Abogado tapos daipaso ako Bicol kay ito. Bagyong Riming, nag-aalsaan na rin duman ito Padingnal. Bangging matanga. Nagabot so trenak na ayuda. Digdipig bababa sa DCGB. Partner ka ito na Congressman Batucabe. DCGB, ako Bicol. Oh. Yan. Diyan nagpunang konsepto kan tarabangan. Diyan nasaruan sa padagos na susustiniran mo niyan kan ako Bicol. Tabi. Sa totoo lang. May mga nagpapakaraot o kung ano, pero natural na yan sa politika. Pero speaking of track record, natabangan, igwaning sa mga, siyempre, dahil manaabot kan tamang tabang o kung ano, pero mas dakol. So, natabangan tabi. Edukasyon, agrikultura, yan, manlain-lain tabi. Kaya yan ako Bicol, pigtatabangan tamanta. Nangani bagaan. Yan. Bagyong Riming ka ito, nag-alasanin mga kwansarak. Si defuntong abogado Rodel Batucabe, congressman. Naghuba yan, dahil pangitaas ta, darapluso na. Diyan titambak sa ibaba supang ayuda. Riming, after Riming ka ito. Yan, diyan na nagpoon tabi, ako Bicol. O numero 131 sinda, 131, yan sa Balota. I for one is, sabi na nga ni,
tabang man ta. Nahiling tamang bagaso sa indaman na pagmakulog. Apwera ka itong so trabaho ninda sa Kongreso na iyuan so kunyan so sa indang mayor na responsibilidad ang pagibok ang lay. But outside of which, uyan ang sa indang outreach program, diretso po yan tabi. Maray na hapon po sa mga paraan tabay niya to sa manlain-lain na kunyan na lugar kan Kabikolan. Yan, digdi po sa Rehiyon 5. Imagong so antabay man dyan sa ibang parte kang Pilipinas, isa man lain-lain na nasyones. Basta may internet, yaon ng DCGB. Sa DCGB News Online, tabi. And natatawan mi kamo nin informasyones na yaon po sa satuyang palibot, natatawang kamo nin kalingaan maski hain kamong lugar man tabi. Ang sa kuyang numero palang tabi sa telepono 0942-670-1195 sa Smart. That 0942-670-1195 sa Smart and 09660-730-115 sa Globe. Yan, mga subscribers, pwede kamo dyan, mga parantabay. And pwede man sa messenger ko, hanapon lang nindo Pio Fernandez. O pwede man duman sa samuyang comment section kang DCGB News Online. Diretso kita kan istorya. Nasa linya man si Chief Jimmy, Compadring G, maray na hapon. Yes, maray na hapon maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, dahil ka na tabi pa di makahuruhi dali sa biyahe, pasiring digdi sa Tercer Distrito, Canalbay, dahil ang tasang ngunyan, nag-init na puga-puga na tabi pa di. Yan. Ang mga patrabaho sa Tinampo, kung saan party na ini, kan na-consigir na pondo, kan Congressman kan 3rd District na Tinampo, digdi sa Tercer Distrito, Canalbay, dahil manigara na talagang rugadoho na tabi pa di. Grabe na mga lubak-lubak. And sa ngunyan, kuday ko na sala, sobra 800 million pesos. Yes. Kantidad kan na mga proyekto digdi, kumpuesto kan road reblocking and road widening tabi pa di. May nagwa-widening, may nagro-road reblock, kaya matindi. Kaya may nagpupurutol kan mga kahoy na agihan niya to. Sudara kulang akasya baga duman sa may barangay Binatagan, sakop kan syudad nin Ligao pa di. Igwa pa duman ning kunyan, igwa pa nga duman mga Jimelina. Pinurutol na pa di. Tapos Naga. Jesus, minsan turumba na sa mga kahoy. Yan. Pero kahuro niya to digdi kaya ni Senro, kan mga nagtalikod na daw si Senro Ferdinand Baltasar. Igwa man pala ni Ninin Caballo, pinagpurutol na ini, pigaplayan kan DPWH, permito kat. And naka-display man so permit to cut digdi sa gilid kan highway. Igwa manining kabalyo pala nin pagtanom sa mga timberland digdi sa 3rd District ang DPWH ang pataranom. Depende sa klase, budak kung ansarong kahoy igoning kabaing sigurong 10 na kahoy. Yan. Correct. May kabalyong halimbawa saro, may kabalyo yan in kumpira required kan Senro para may balik itong mga kahoy. Although aloy-aloy pa ini mapadara kulang araw kayo pero at least igwanin ka salida. Iyo, very good, very good. Dispes tabi Chief JB, kumpadre tamang-tama may nagapot. Iyan baga may Naga, may Jimelina. Tiba may gustong maghagad kan, paano ang disposal kaan? Nakahuron kayo kan mga nagtalikod na daw so DPWH 3rd District, kundi baka ibanan policy takan inot digdiyan dapat i-impound o kaya dadaraw digdi sa DPWH kundi tinake over na bagay ni kan region pa de region na gayon nasa disposition kayo ni kung paano na mga pinarotol na mga kahoy na ini. Sige maapod kita kay Madam Lucy sa aga na Castañeda pwedeng pakinabangan kan barangay kung saan nakakulukar so kahoy na pinutol o mga residentes ngayon dyan na pwedeng depende gayo tabi maaraman tatif din sayang sayang. De ko aram kun region
o digdi sa 3rd District man gir. Pero anaram ko 3rd District ay region na nagpapatrabaho. Natural region na ang mamaniubrada kan pagabot sa disposition kan mga kaoy. Pero kan so digdi sa region, an sabi kay ito kung dahil ko nasasalakan pagrumdum na so mga may pangaipok mga tablon, halimbawa DepEd, gibon kilamisa, cabinet, mag-request na tayaon digdi kundi yaon na sa region so region na makakapagpaliwanag kan tabi pade Roger, sige. so ngonyan may mga matitinding traffic pade para sa partikan traffic advisory uning magpundig din sa pagkalapwas baga sa labaon na tinampatulay sa barangay San Rafael connecting barangay Morera. Diyan, grabe sa wrong lane sa naanagyan na sa road reblocking antinampon nasa right side pigre-reblock pa di saro sa nang linya anaagihan sa ngunyan kaya bigayan ang sistema. Bigayan or pwede kung magtiyaga lumaog sa sentro ginubatan. Yan. Pwedeng lumaog pero ayaw manggiraray traffic man ng sentro. Sentro, okay. Crowded man. Sige. Ngunyan pag-abot naman digdi sa may barangay Banaw Binogsakan, Lower Binogsakan, uni naman sa may pakali sa Binogsakan Elementary School, may mga heavy equipment na naman digdi na nagre-reblock pa di. Yan. Oho. Kaya so magbalon sa kung nagidali, i-adjust nindaan oras. Iyon ay hindi kumpadring Jimmy. So pigtatarambagan na ra Congressman Didi, buda na ra Mayor Nando Gonzales. Sabuton ng Marayta, ang sakripisyo ngunyan, an kabaingkaan temporary masanan an kasalidakaan sudayaday ng solusyon na permanente yan maiwas na ang tinampo and ang most exciting part kaan pag-abot na diyan sa may Morera yun ang pagparay muraraman ni Kapitan Rino Olaguer Dari ngayon, unian rogadohon, ayakpit ang tinampo, grabe pan lubak-lubak. Pigparatrapal tapalan sa nangaya, uto pigaturo tanaw niya uto sa inutan sa may San Rafael, nagre-reblock. Pagkabanting nga sa Banaw, nagre-reblock. Paano ngayon yung barangay ko? Taga-repigliklik. Baka dahil sa naiabot pa? Igwa, i-tsagaan sa nata, dahil yan malilingawan. An inhenyero mangini an nakakasabot kaan correct. Siyempre garo man sa nanso kuryente sukataning naharong igwa ng ilaw pinalukso ngayon sa kuryente. Most exciting part kita tabi pa de digdi sa may tulay na naman kan Banaw ongoing bagaan rehab kan tulay digdi tapig papahiwas man grabe ang traffic actually yaw na kung ngunyan digdi grabe abot and ganti lang po talagang halabaan na traffic sa mga lalo na kung rush hour. Banaw kan ginubatan. Banaw Bridge. Banaw Bridge. Abanti naman kita digdi sa may gate kan Banaw pa ini may PCA. Halabaon man ini pa di. Yes. Sundo na duman sa may Paulog konektado na. Yes. One lane man ang tinampo digdi. And diretso na yan duman sa Tuburan, igwang reblocking, diretso na yan duman sa may Binatagan, diretso naman ito na masunod na ipapatrabaho. Dahil ang tapinurutol na nga niya na agyan niya to, so mga kahoy, boots side kan tinampo. Igwa na nga ni dyan yung portion kumpadreng Jimmy sa may PCA stretch na yan na hama na so tinampo. Hama na, Tiga-agihan na. Nakukunya na, magayo na so pagkadali. Sa ibong naman. Sa ibong na naman. Yan. Talagang iyon supiga sabi ni Congressman Didi. Halat-halata sana. Ngunyan so mga nagapara pugawak, siper na. Siper na niya. Yan sa ebidensya. Siper na niya mo. Matraffic sa naugaring. Iyo man ang apelasyon baga narakong Didi. Budan ni Congress ni Mayor Nando. Tiyaga, gabos talaga minaagi sa araw kaan. Siyempre, Paano ini mairahay kunday mananggad magkaigwa ki traffic? An masira mo ng party. Pag abot naman nagya sa Morera. Morera talaga. Grabe Morera. Agi-agi mo irita. Pag may kasugno ka, grabe ang tagadol. Demonyo ka. Gamotor ka o nag-auto? Umalo ka. Parehas yan matagadulon. Yan tabi pa de. Sa tuyang mga dagdag na informasyon at least natawan niya tunin paglaladawan. Sa tuyang mga biyaheros,
digdi sa rutang Tercer Distrito, Canalbay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy, dyan sa situationer kan traffico dyan sa 3rd District. Bago kita maghanap buhay, mag-time check, iyo man sana tanganing ilado-lado tana, iyan na po. So pinagasabi kay ito nara Congressman Didi Nacabredo kan 3rd District asin nara Mayor Itay Nando Gonzales. Iyon naan. Bako ng tapal-tapal. Permanente ng solusyon. Budget 866 million more or less. Total rehabilitation kan entire stretch naan kan 3rd District. So mga tatamaan. So nadideterminaran pa kan mga inhinyero na dapat ng salidahan. Taigwa pa andyan mga porsyon na masarig pa. Ako di ako masyadong nagpara-questioner ka na mga reblocking, baga-reblocking ta. I put my trust and confidence sa mga inhinyero. Mas nakakasabot sinda kayan pading nalbako. Kita mataram sana, madalion magpugawak, madalion mag-komentaryo. Pero pigo ko niyan ko sinda, nagtatrust ako kan sa inda. Ngunyan, iyan na po tabi ang nangyayari, pinag-implementar na iyan na rehabilitasyon dyan. Maghalat-halat sa natabi ta, igwa ayan rasones kung nata ining unang pigiinot, nata today nga una. Igwa ayan tabi nin mga pinagsusunod na rasones ang mga nakakasaabot kan proyektong iyan. Hello, good afternoon. Good afternoon, boss. Yes, sir. Ang reblocking na ngayon, boss, tapos why din magayon yan, aluin ta na bagay ang pigahalata, grabe ang sakripisyo ng mga taga-digdi sa 3rd District. Pero ang suggestion ko lang dyan, boss, sa iba ganing paring Jimmy na bigayan lang daw duman sa traffic baga sa one way. May ang engineering dyan, na nakakontrata, ako baga nagabiyay man ako pero ng Manila, dyan sa Quezon, na-observaran ko, igwayan mga isparang pig crate baga silang stoplight. So, may timer rin daw, may timer na kung pirang minuto maabante ang sa sarong linya, minso sa ibong na linya. Igwa so sa ginubatan, sir, igwa itong bigayan, igwang red and green. Igwa po. Kaya nga, iyo. Takong so, wala kayo to, gulangan ang mangyayari dyan, Bustiyo. Paururagan kan pag-abanti kang mudoy. Lalo pag, ako ngayon nakalaog na ngayon sa payo ko sa Manila, kaya baga, ang regulasyon, pag nakalaog na ang payo mo, idiritso mo na, takong dahil, mabunggong ka. Yunaan, Magayon parang tayo, Igwa duman sa ginubatan, may red and green. Sa Quezon, aron kaya ng hindi duman sa may bandang Laguna. Iyo. Nang manyan labo-labo naman ang patrabo duman so TR4 baga. Ito pag na aman ito, Boss Pio, mapapadali na ang biyahe. So, extension ba ka na flex from Santo Tomas to Lucena? Santo Tomas, Batangas to Lucena, stretch yan eh. Stress yan. Kaya lang dakol pa duman sa mga sa right of way baga, medyo namang problema sinda. Pero siguro by 2028, operational na garo yan. Iyo. Kami mga kulay o pigigibo. Iyo. Okay. Iyo, boss. Salamat po. Thank you. Thank you very much. Ayan. Yan po dyan sa mga biyaheros as well and dyan sa mga taga 3rd District. Tiyagaan it's not an overnight romance, ha? Talagang maagi ning araw ka na porsyon, may inconvenience na halangkaw na level dai kitang maginibo parte yan talagang aagihan anaro ka na sitwasyon na matatraffic kita tinampo baga po na pinaghihirahay yan ikunya ta sana put the trust duman sa mga mas nakakaisi ka yan tabi and then Sir Pio, good afternoon. Maray po gayud san may ma-interview po na taga DPWH kina ma-post sa FB nyo. Tabing maintindihan kunya nga sa ibang tinampo tiga iray pero suma morera na grabe surap. Iyo na nga ni tabi ina an Iyo na ang gustong sabihin although ang tinampong yan puro na lubak-lubak kinapathol FYI sa mga di dyan maray nagagita kaya maray naman na nairay na para iyan po yung nga di baga so pinagasabi ang pinaka-climax kanya na Morera. Pero ako dahil na masyado nagparako ang kampaning let us not add to the inconvenience but sabuton ta na sa nata
mga inhinyero yan, sila nakakasagop kan kunyan kan mga sistema kaan ano ngon tatadaing unang pig ko na sa Morera ano. Pading Noel Manalo marhay na hapon tabi. Maranapon BP. Opo. Opo. Ego dyan na diversion, medyo oral ba ugaring. O bumama traffic, lumawag kayo din sa ginubatan. So, ulala baga? Ulala. Yan. O dire-diretsyon mo, naling ang kulong sa pinakapapuro ka na barangay. Pag wala mo kan, pag luwas mo, uwas na. Uwas nga igo nga ning agi diyan ligaw man. Yan. Uwas ligaw. Ano Iyo, lusot? may pulanggi. May pulanggi. Iyo totoo. Yan. O, so mga buma traffic dyan, alam mo guys, dahil man pwede pa ng truck naman, Oh, pwede. Mga kuyan sa nao, kaya SUV, pwede duman. iyo. Oho. May O, kung abutin na pagka-traffic, kung diretsong maya ka mong naga, pwede ka na duman. Kaya duman, palita, medyo orarayo ito kiniit. Makawikaw ka pato ka diyan sa may mayon. Patuo kun hali kang Ligaspi. Oh, malaw ka sa may ulala. Ayo, iyo pa din. Pero dahil man nga, minakuyang magaw, pag abot naman sa may ulala, sa inot inurutan, minawala yan, tapos ang lusot mo kan, uwas ng gad. Uwas. Konkreto pati. So, Konkreto. diversion baga kang uwas. Oho. Yan. O, yaw dyan, tapos kami kayo nag-aagi dyan, pag minapanlibon kami, dyan kami nag-aagi, takani iwan sa traffic baga. Iyo. Dahil duman maagi naman agad sa tulay na itong may traffic. Tama yan. Ayo, dahil na, kung ika ngayon nagmamadali ka, diretso ka man sa ngayon Pulanggi, going to more than Pulanggi ka pa, pwede ka na duman umagi. Yes. Lusot ka na. Maagi ka na. Kasi pag-aarga ng oras ngayon, Oho. na talagang congested dyan, sabi baga ni Sir Jimmy, dito bang ka na umagi? Yes. Kung hali kang Ligaspi, tuo, paulala. Oh. Yes, kung hali ka mananaga, wala ka. Wala. Oh, yan. Dapat ko ta, bugtakan, ang pinakakuyang ko kutakan, bugtakan ki directional sign, kang DP. Yes, pwede ta sa aga ipaaboten kay Madam Lucy Castañeda. Oh, Yan. takaning at least, may alternative ga. Oho. Buda iko ang ko. Kaya na kita magpa-dagdag pa congestion dyan sa Morerangan. Talagang maaloy yan. Correct. Tama. Diba? Tabago ka kan, pag-alawas mo ng ganito maga sa ginubatan, sa may diversyon ka, pagsakat mo Morera na, no? Sa dit man talaga yan. Yes, totoo. Oh, di iyo tabi, Okay. kumpadre. Salamat din sa aga ipaabot ayan kay Madam Lucy na Castañeda. Ano po? Thank you, tabi pa rin. Thank you. Thank you. Kumpadreng Noel Manalo, nag-partisipar sa tuyang programa. While Engineer Mer Ligaspi, sarong Civil Engineer. Engineer Mer, maray na hapon tabi. Maray na akin, sir. Opo. Oo. Doon sa may nagtawag, si Sir Noel, I think siguro ba pa ito advisable ang maipon mula bukad na Bunton Road. Iyo. Grabing lubak nun yan para sa ang tinampo. Para sa ngunyan? Oo, para sa poon po sa mulad bukad hanggang nabunton. Iyo ta. Bridge. Nakaagi ako diyan kay to, konkreto yan magayunon. Igwa sa naning so igagyan kaming sapa na ito sumay naga-cross ning river. Natapos na itong tulay, Iyo. Nabunton Bridge ka to. Oho. Ngunyan, before mag-abot kay tulay, halik kang ginubata. Grabe para sa ang tinampo. Uy, kaya. Delikado. Oo, delikado. Delikado. Iyo. Baka ang problema pati, pag banggi, wala man duman kay street light. Oh, iyo. Totoo. Oo, kaya I think ba ko siya advisable na kibuo na diversion road. Tiyagaan na lang kit dyan, disiplina na lang. Iyo, sa bagay may traffic light man na nakakondyan. So imat-imat bagang green buda pula, so ara mo baga pag mga imat-imat ikaan ko ang kan eksperto. Big ko yan, may yellow pa ito. Wala lang ba ko lang green pula. Wala nga ka. Kumusta ka dado man sa boarding house ta? Kaya mo, may Loko-loko sala. ka. Ako sir, basta medyo difficile itong road na Iyo, again. iyo po. Sige Salamat po. sa abiso, salamat tabi. Okay. Si Chief Jimmy Minabol ta. Chief Jimmy. Hello, pade. Opo. Naka-monitor si Congressman Gerd sa imo. Nakapot sa sakuya. Oho. At uni talaga, yaw na dahil pa ako nakakaibong sa tulay, hindi sa Oho. Banaw. Talapaw na traffic sa mga oras na ini. Oho. Ngunyan, pick up po na niya ngunyan mismo si si Regional Director Eduarte. Nyan. Ang sabi ka na congressman,
na sikasuhon ini kan DPWH region asin kon po pwede ang sistema bako na sa tahawaan pagpon kan trabaho. Yes. Tanganing daig traffic. Oho. Roadwide dining mo na tanganing pag nagtagasunog sa gilid, pwede nang paagihan, pwede na punan sa tahaw. Very Kung sa wise. Oo. Tama. Kung sa tahaw mananggad mapoon, may problema mananggad. Yun. Oho. Tama. Very wise decision iyan. Makonsiderar, tama na ipigpaabot ni Congressman Didi sa region mismo kay Director Duarte. Kastorya mo niyan, kastorya mo niyan. Iyo. Totoo. Mapreparar so mag-inibong na lane, pinaka-outermost lane, tanganing duman umagi dainin trapiko. Bako darog ka ng sistema kan traffic sa ngunyan. Tamin turo persin Iyo. So may mga emergency, so pasiring sa Bisaya, sa Sorsogon, hindi ba pa? Digi mga ngaragi sa Satoya. Kung narog ka ang sitwasyon, bako kumbinsidoan na congressman sa pasistema. Iyo. Tama. Iyo bagaan so hururon kunta na baga Chief Jimmy kung narumduman ta igwa kay tunin istorya kitang nailuwas na naghururon sila dyan sa opisina ni Itay Nando, iyan ang gibuhon. May sampol na utong sa tuburan. Dahil traffic talaga. Dahil traffic sa tuburan. Totoo. Tapos iningslo sa barangay Morera, sinabay na na ipinabot sa regional director. Ini palan, pupunan ako ta nakaagyal daw. Oho. Nagparauran, tayo ba man ang kontraktor natural digde? Iyon. Nagparauran, kaya day napunan. Talagang grabe din. Makagaw-kagaw naman si Kapitan. Kung makinit ng duro-diretso, niya sabi pag-asaga, maura na naman. Uraga daw kayo si Kapitan. Walas nga, dahil. Yan, ready na dayan. Magalat-tilat siya na, magalat-tilat. Panahon. Nagtitilam-tilam na si Kapitan. So nakato ka dyan na kontraktor, magkuha gayon ng bulay, mag-alay ti bulay. Kasi wala ka pagpuruna. Iyo, baga. Iyo na, labo-labo ang trabaho mo yan eh. Labo-labo na, nagpatunay kayo ni pa, di talagang traffic sa ngunyan. Iyo. Digi sa tercer distrito, lalo na digi sa may boundary kan Ginobatan Ligaw area. Sige, magayon yan na i-report mo, Chief Jimmy, bilang follow-up ta. Sa aga, man kakahurunong ko si Lucy Castañeda, Madam Lucy, baka igwa na kanin simbag si Director Duarte mismo. Buda itong summga kahoy kung anong pwedeng kwantaan gibuhon. Sayang ito kung naipakinabangan. Oo. Iyo, sige. Okay, so yan tabi pa din sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Nag-follow up mismo si Congressman Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, na monitor ang sitwasyon na yan dyan. Inapudan so DPWH Director mismo, Director Duarte, asikasunan. Day magtuki kan taho kan tinapo, sumag-inibong unang gilid as per agreed upon kan hururon dyan. Sabi baga ni Mayor Nando, kan ma-interview ko man ito sa programang Tingog kan Banuan, inuton ang mag-inibong na gilid, tanganing day magkausakan aro ka na traffic jam. Imagine na nag-agi dyan na bihikulo, bako sa nang so pasiring di sa Albay, pasiring sa Visayas. It is an economic route. Ehemplo sa nakaan, suduman sa inito, so na route sa tinampo, sa kan nagkaagi bagang pagparauran. Anong lugar ito? Grabe baga sa epekto. Jesus Mariosep na sa anong lugar ito? Diyan sa may Camarinesor ito, babuhi. Ikon mo tabi digdi sa kuna sa puro kandila ako padingnan. Grabe baga sa epekto kay ito pirang oras. 24 oras sa biyahe ta. So mismong tinampuan na dali daining gilid na kwan. Daining gilid na naagihan. Lupi, sa Lupi. Yan, Lupi, tama, tabi Pading Noel. Lupi, Camarinesor. Yan, tabi O si Manong Rick Mendoza, ang sa tuyang traffic czar dyan sa Traffic Division kan Apsimo, dagdag pa ining impormasyon bareta. Manong Rick, good morning. Good afternoon. Good afternoon, Manong Pio. Dahil taka nasimbag kang kaitong pag-upod mo, takwan. Kalinturado ako. Bata birthday mo. Ay. Dahil madugtong lang ako dyan sa yan na traffic baga dyan, Manong Pio. Opo. Kahit kaya kang nag-uroron kaan, dapat may signboard duman sa nag-uroron na kaan, na dapat may signboard duman sa may tuburan, na kung dahi ka man na
tuyo digi sa may puon kang paulog hanggang duman sa may kuan, magtuburan ka na. Maluwas ka, San Rafael Ginubatan. Baya San Rafael Oo, Ginubatan. dahil man po ninda ito sinunod, dapat may karatula na po duman sa may kanto kan Jollibee baga. Sa may Jollibee. Sa Yeah. Ligaw, sa Ligaw. Oo. Oh. Kuha ito, directional sign na garo option na kung wala ka man digituyo, dahil ka man nagidali, pwede ka duman mag-agi. Yan. Lalo na sa mga darakulang auto. Iyo, tama, ipapalo up ta pa yan sa aga sa DPWH. Naguro na kayang kahit ito nag-agree sinda eh. Saro yan sa mga items na ilalaag. Tapos, naghuron pa nga ni kahit ito kung iwa one way ninda ini na inigabos, so hali lang Legazpi, diretso one way ining tuloy-tuloy. Tapos ang pasiring naman hali naman na third district, pasiring naman Legazpi, duman maagi sa tuburan. Either way, mabugtak talaga ki directional signs. O yan, dapat. Ampo. Sige. Ampo. Sige ta, magayon. Mga options yan na pig-discuss duman, sabi nila mabugtak sinda. At ipa-follow up ta yan. Tanganing Ampo. makan ining sakripisyo. Sige. Eyo, salamat tabi. Thank you so much, Manong Rick, ang traffic chief diyan sa Apsemo Traffic Division. So yan po tabi hata sa aga, magkakakuron yan ta yan, paralo up Uy, ninanganin nagda-chat si Congressman Didi, pinaabot ko na po yan na grabing traffic kay RD Duarte kan DPWH. Sabi pakarayon nila ang traffic management, kung pwede maiwasan mag one way, okay tabi ang sabi ni RD. Uy, may development na, marika na po dan talugod si Congressman Didi. Na yumasa na, biunta na ini, tanganing duro-diretso ang bulos kan informasyon. Bad lamang may bako gayong busy si Congressman Didi na kabredo. Yan, nakikring. Pag naputol, dispest na sana kita mag-off. Pero okay na, sabi ni Congressman Didi, the very latest is nag-approve na si Director Duarte na pakarayon ang traffic management mantang total rehab dyan sa Kalabaan kan Maharlika Highway sa 3rd District. Okay na po tabi ta, siguro may bakong siguro kundi may sibot iyan si Congressman Didi ha. O yun na ang chat ni Congressman Didi, sabi papakaroon nila ang management kung pwede malikayan mag one way, okay tabi ang sabi ni RD. Yan ang pahayag man ni Congressman Didi Cabredo. Padingnal, diretso na tabi gawin na tapos taon mo kung mga 1 minute na maparam kita. We will be right back. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8
a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital, Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piudaran, and Ravvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham. Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa an bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Mag-ugma, makiayo na gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed. Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much po kan sa inyo pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition.